Hrơi anai hrơi tlâo, amăng hrơi Khua tal rơma, amăng thun đăo C. Ta mă hră ơi Markô, črăn 7, mơ̆ng glông 14 truh pơ 23. Laih anŭn iâu ƀing ană plei pla rai dơ̆ng, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Hmư̆ bĕ Kâo abih gih hăng hluh bĕ. Ƀu hmâo hơgĕt ôh mơ̆ng gah rơngiao mơnuih mŭt amăng ñu tui pơčơlăm ñu. Biă dah dŭm tơlơi tơbiă mơ̆ng mơnuih jing pơčơlăm ñu mơnuih. Plah hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Lơ̆m mŭt amăng sang ataih mơ̆ng khul ană plei pla, ƀing juăt tui tơña boh tơhnal kơ tơlơi hmâo tô anŭn. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Tơm ƀing gih dơ̆ng mlŭk tui anŭn mơ̆n, gih ƀu hluh ôh hă? Djŏp mơta mơ̆ng gah rơngiao mŭt amăng mơnuih tui pơčơlăm mơnuih ôh. Yua kơ gơ̆ ƀu mŭt ôh amăng pran jua mơnuih, biă dah amăng tian laih anŭn lĕ amăng glai. Pơhơčĭ yơh djŏp mơta añăm. Ñu laĭ dơ̆ng: Anŏ tơbiă mơ̆ng mơnuih, anŏ anŭn pơčơlăm mơnuih, kơyua dah mơ̆ng amăng lăm, mơ̆ng hơtai mơnuih, tơbiă dŭm tơlơi pơmĭn sat, blal yal, klĕ dăp, pơdjai mơnuih, hơgao kŏ, hưp ham, hơtai sat, plač tơblư̆, hrih răm, gar krĭ, hiăp brưh, ngă ang, hưt tơpưt. Abih tơlơi sat tui anŭn tơbiă mơ̆ng amăng lăm hăng pơčơlăm mơnuih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni Khua Yang Adai, Yêsu Khua, Amĭ Maria. Tui tơlơi hiăp Khua Yang Adai tui ơi Markô. Yêsu Khua laĭ tui ơi Markô ñu čih wĭt kơ ƀing ta hrơi anai. Sĭt yơh. Tơlơi pơčơlăm mơnuih. Dŭm tơlơi ta ngă ang amăng lăm, amăng pran jua ta, ta tloh gah rơngiao. Dŭm tơlơi pơmĭn sat, blal yal, klĕ dăp, dŭm tơlơi anŭn jing răm ngă răm rai kơ drơi jăn wơ̆t kơ pran jua. Sĭt mơ̆n hră hiăp hrơi anai iâu laĭ, laĭ brơi kơ ƀing ta čang ta hơdip hiam tui hiăp Khua Yêsu Khua ñu pơtă, ngă tui dŭm tơlơi ñu čang kơ ƀing ta pơmĭn čang kơ hiam gah drơi jăn, hiam kơ wơ̆t kơ pran jua. Rơkâo Khua Yang Adai iâu laĭ brơi mơ̆n kơ abih bang ƀing ta amăng hrơi tlâo anai. Bơni hơpơi hăng kơ ih.